Мының алнында экзаменде орындағы ла сыныхтағҷы полҷаң полған. Амды республикадағы нинҷе пір профессиональный училищелерні тоосчатхан чииттернің пілізін ӧнетін турғызылған кізі паалапча. Таштыптағы 16-ҷы ПУ-зар хазна сыныхтағларын иртірерге Гостехнадзорның ӧӧн инженер-инспекторы Сергей Жилинский Ағбаннаң ӧнетін кил парды. Ол 22 ӱгренҷінің чол чӧрізінің правилаларын паза аймах тракторларның пӱдізін хайди пілчеткеніне паалағ пирер. Ӱгредіг программазы 2 чыл 5 айға кӧрілген полған. Трактористтер, водительлер, піс, профессия пирткен, ол найда аар профессия. А пістің піди ал ползаң, ол самый аарлығ полча. Потому что анда оларға и чол сазығға надо, прай ниме пілерге надо, ол найда аар оларға ӱгренерге. Но ол программаны ирт полчалар. Мағат. Амғы туста Таштыптағы профессиональный училищеде оол-хыстар аймах-пасха специальность алчалар. Пӱдірігҷі, садығҷы, кип-азах тікчең паза ас-тамах тимнеҷең ус. Че ӱгредіг заведениезінің ӧзенінде механизаторлар тимнирі турча. Пу кӱнде Таштып паза Асхыс аймахтарының аал хониин 16-ҷы ПУ-ны тоосханнар кӧдір парча тізе, саба полбас. Пістің палалар пар. Оларның іҷе-пабазы фермерский хозяйстводаң уже тутчалар олар уже. Олар анда кил пал, міне, мічік ле кирек оларға. Ол мічікті ал пал, всё, оларда тоғынарға киректір. Хазна сыныхтағларының ікінҷі чардығында Гостехнадзорның инспекторы оларның тракторнаң чӧрер кӧнігістерін паалапча. Че андағ оңдай теория сурығларына чахсы нандырыбысханнарға ла пирілче. Пастағы экзаменні тут полбааннар 10 кӱн пазынаң пазох сыныхтағ иртерлер. Тракторға ідӧк 18 часха читкелектерге одырарға чарадылбинча. Оларға ӱгредігдеңер пічік пирілер. Аны хоостыра олар постаң часха чит парзалар, хаҷан даа паза хайда даа сыныхтағ иртібізерлер. Экзамен сдавать полысхам, матап ӱгренчем. Ам армия парам часхызын. Армия соонда килзе, уже тоғыс пар. Потом праваға сдавать ит полғам, потому что и С категорияға сдавать итскем. И ам тоғыс пар. Пу сыныхтағлардаң пасха училище тоосханнар диплом тоғыстарын арачылирлар. Олар тракторлар, аал хони техниказы паза агрономия сурығларын чарыдарлар.